Ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine olalikira uthenga. Ndipite ndikalalike uthenga, ndipite ndikalalike uthenga, ndipite ndikalalike uthenga, ine olalikira uthenga. Mulungu wandituma ndikalalike uthenga, Yawe andituma ndikalalike uthenga. Mulungu wandituma kalalike uthenga, ine olalikira uthenga. Ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine olalikira uthenga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 24 August 2023, subtopic njala. Mwana Mulungu, ine ngolalikira uthenga, wandituma Yawe kagawa chapamtima. Nyimbo imene inavuta kwambiri mchaka chino South Africa, believer, ulendo chawapya lerolo. Tunyamuka lero ku Nsanje, ulendo wopita chigawo chakumpoto ndi chigawo chapakati. Maintercessor, ngwazi za Yehova, pindani maondo, imanafeni. Tiumfuna Mulungu kwambiri mulendo menewo. Mulungu apambane. Amene Mulungu akuwafuna amasule, amasule. Amene Mulungu akufuna kuti apulumuse, asamuse kuchoka mu ufumu wa mdima bwera mu ufumu wa Mulungu, dzichitike mdzina la Yesu. Ndimati ndipemphe ana Mulungu amene liwu lanu mumamvana ndi ofesi yakumwamba, pitilizani kupembedzera, pitilizani kusala kudya. Tiupembedza Mulungu amene amayankha, tiupembedza Mulungu amene amachiritsa, tiupembedza Mulungu amene amachita chimene anachapempha. Musatope pa maondo kufikirana titagonjetsa ndi kupambana. Tunyamuka lero pa 24 ndipo tikagona mu Mzuzu, tidzera Lilongwe. Believer, tikagona mu Mzuzu, Nsanje mpaka nakagona Mzuzu, kungogonera ulendo. Mawa Friday pa 25 tikhala tikuyamba msonkhano ku Chitipa, ndipo tikhala ku Chitipaku pa masiku 3, Lachisanu, Loweluka mpaka na Sande chama 11 koloko tamaliza ku Chitipa. Pamene pali pa 27 tidzakhala tikunyamuka ku Chitipa kubwerera mboma la Kalonga, paja pa Chilumba. Tidzakhala ndi utumiki kumadzulo a Sande. Fire, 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 vangeli mbali yende. Ndipo tikangomaliza usiku wa Sande, Mande pa 28 tidzakhala tikuchoka ku Chilumba kupita ku Nkhata Bay. Ndipo tikangofika ku Nkhata Bay usiku wa Mande pa 28, ndiye kuti vangeli yayamba. Tikhala ku Nkhata Bay pa 28 usiku ndi pa 29 masana chama around 2 tamaliza, kubwerera kudzagona mu Mzuzu. Pa 30 tikhala tili mu Mzuzu, kungopuma kukonzekera Lilongwe, ndikuchokera mmamawa mpaka na mmadzulo mu Mzuzu. Tikhala tikulowa mumsikamo, kuonana ndi ma sons ndi ma daughters, kuonana ndi ma believer awiri, atatu mu tawuni ya Mzuzu, Lachitatu mmamawa mpaka na madzulo. And Lachinayi, pamene pali pa 31 wiki ya mawa, tidzakhala tikunyamuka ku Mzuzu mmamawa kudzayamba msonkhano mu Lilongwe paponda mali. Timadzera paja pa 6 Miles, ndi mtunda wa about 4 to 5 kilometers. Paponda mali, kungofika pamenepo kuti malo a msonkhano ali pati, akuwuzani kuti aa, malo ake ndi awa. Fire, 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 masiku 4, kuyambira usiku wa Lachinayi mpaka na Sande. Lilongwe maso ni maso papapa, Mzuzu maso ni maso papapa, Chitipa ndi Kalonga komanso Nkhata Bay maso ni maso papapa. Mwana Mulungu, loleni kuti tiwerenge zimene Yawe atipasa lero. Genesis chapter number 26, ndiwerenga vesi limodzi lokha, vesi number 1. Believer, paja sitikupaza ife. M'buku la Genesis, pamene tikufukula Abrahamu ni mbumba zake, sitikupaza. Chapter number 26, verse number 1, mawu otsogolera: Isaki akhala kwa Afilisiti. Ndipo panali njala pa dzikopo, yonjezeka ndi njala yoyamba ija imene inali masiku a Abrahamu. Ndipo Isaki ananka kwa Abimeleki, mfumu ya Afilisiti, ku Gerari. Njala, mwana Mulungu, topic ya lero: njala si dzinthu. Njala imazunza. Njala, dzulo tinali pano, timanena kuti ii, koma bale, dziko langa ili kufunikira kwa mwana wamkulu. Zimene tadziona ife believer dzulo, mwana woyamba kubadwa adadzinyoza, adadzipepusa, adadzitukwana, chaukulu chake sadachilemekeze. Nde Mulungu amatilankhula, tikangokhala born again, tikakhala ife otembenuka mtima, tikangolandira Yesu khala Mbuye ni Mpulumutsi, believer, timakhala ana aakulu. Ndife ma first born, toyenera kuyenda ngati ana oyamba obadwa, mavalidwe athu ngati ana oyamba obadwa, tidzipirira ngati ana oyamba obadwa, tiyende ngati ana oyamba obadwa. Nyengo zina timakhala tilibe and timakumana nadzo, bwampini amasowa. Ngati oyamba kubadwa tidzipirira. Dera dziko langa ladzadza ndi ambiri amene adatakata chachikulu chawo, adachizengeza chachikulu chawo, adachigulisa chachikulu chawo, adagulisa cha mdzodzo chawo. Ndi atumikibe mpaka na pano, anthu amatchula choncho, koma chautumikicho adachigulisa kalekale. Adachigulisa ndi chofira. Chofira chikuthesa utumiki, chofira chikuthesa ukulu, chofira chaononga dziko. Chofira, ndikuti chofira. Amayi ambiri otumikira Jehova, amayi ambiri otchuka ngati achigwirizano, koma chachigwirizanocho chidatakatidwa. Amayi ambiri otchuka ngati adolika, koma chaudolikacho adachigulisa. Amayi ambiri, amayi amvano, umvanowo udatakatidwa ndi nyemba. Nyemba, nyemba angati nnena nawo adagulisa, adagulisa. Ngakhale amati babababababababa, koma adagulisa. Ngakhale katayo kali pakhosi ndi, koma adagulisa, adagulisa, adaunyoza ukulu. Ndimafuna ndichitebe chodandaula. Ndinu mwana wamkulu, musamangovula paliponse. Ndinu mwana wamkulu, musamayende maliseche. Ndinu mwana wamkulu, musamangoyenda mbulanda. Ndinu mwana wamkulu, samalani zakudya. Ndinu mwana wamkulu, samalani nkhani zochoka pakamwa. Ndinu mwana wamkulu. Dziko ino ngati amadalira, amadalira ma believer. Ife amene tidalandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi, mati mchenjeze, samala, nyengo zina tidzikumana nazo. Samala, ndiwe mwana wamkulu, enda ngati mwana wamkulu. Pilira, pilira, pilira. Adzadza ambiri mu mpingo pano, koma adachitakata, adachigulitsa, adachidyera, adachidyera chitumbuwa chachikulu, nyemba, nyemba. Nde Yakobo akuti tichite chosayinirana, tisayinirane. Ukulu watha, ukulu watha, ali mzibwenzi. Ukulu watha, katangale. Ukulu wagulusidwa chinzimu chosilira. Ukulu wagulusidwa kumangolekaleka ukwati. Ukulu wagulusidwa kunama kwaonjeza. Nyemba zikutha ukulu. Nyemba, nyemba, nyemba. Amaimba kwaya inde, koma ndi Esau adarakara chamdzodzo. Inde, ngodalirika, amayenda pamodzi ndi bishopu, koma adachitakara. Ni mzimayi uyuyu warakara, ni mzimayi wa malonda uyu, adachigulisa. Ambiri, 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 ambiri adasainana naye jabu, adagulisa chachikulu cha tenena pano amangoyanja, koma ukuluwo adaugulisa kalekale, adautakata kalekale, adaumwera madzi kalekale ukulu. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ukangozindikira kuti changa ndidachigulitsa, pinda maondo, mpemphe Ambuye, ndibweretseseni chachikulu changa. Ndachita ngati last born, ndalankhula ngati last born. Pitani mukalape, mupemphereredwe. Ambuye atithandize. Believer, bwanji tipite ku katundu wa lero? Njala, njala. Mwana Mulungu, njala si zinthu. Njala imambwambwanisa, njala, njala imapengesa, njala, njala imapangisa kuti maso mapenye bwino. Njala, njala, njala imaondetsa. Njala, njala. Believer, njala si zinthuyi. Malemba onena kuti kudali njala, njala yonjezeka, njala yopambana, akuti onga ngati njala ijemene inali masiku a Abrahamu. Aizeka ukumana njala, Aizeka kudusa mu nyengo za njala, Aizeka kudusa mu nyengo zosowa chakudya. Chidasowa chakudya, chidavura chakudya, njala idalimba, anthu adasowa zakudya zoti mimba zawo zikhure. Njala idavura. Believer, njala imampangisa munthu usamuka, kuchoka pamalo. Ambiri ndikulankhula nawo adasamuka othawa njala. Ambiri, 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 believer, tamvera, adagulisa zinthu zawo kuchifukwa cha njala. Njala si zinthu. Wina ku Malawi adayimba kalekale, koma nyimbo siya uzimu, ndayimamveka ngati malangizo. Njala ndi mdani, njala kuthesa utsiru, kamati kuthesa kakudzesa utsiru. Njala ndi mulili woopsa. Mwayikumbukira? Njakaleko pang'ono. Si zinthu, si zinthu njala, si zinthu, si zinthu njala. Anthu amafika pogulisa malo awo, njala. Anthu amafika, believer, kumbwambwana, ndikuti kumbwambwana, njala. Dziko langa ambiri agonedwa nayo njala. Funa chakudya chitasowa, chakudya choti ndikadyese banja langa, kuyang'ana zinthu zitavuta, njala, njala. Munthu amakhoza kugulisa dziwiya, njala, njala. Umakhoza kugulisa nyumba imene ukukhala, ndigulise nyumbayo kuti mwina nkupeza chakudya ndipulumuse ana, njala, njala. Umakhoza kutseka nayo khola ya mbuzi, mbuzi kutseka khola, kaudali mting'ombe, ting'ombe tonse chitimasakazika, njala. Anthu nkumata nkawera, kodi zidatha bwanji? Njala. Believer, usanditsutse, njala si zinthu. Malawi, undivomereza, njala si zinthu. Ndimati ndinene kwa vasi, dziko langa pano ikudusa munyengo za njala. Malawi ikudusa munyengo za njala. Kodi mukudziwa, dziko ikagwadwa njala, chilichonse cha mdzikomo chimadula? Dziko likagwadwa njala, and dziko imakhala yosauka. Dziko likagwadwa njala, anthu a mdzikomo amalumana. Dziko likagwadwa njala, pamakhala mgwedemgwede, njala, njala. Ena amakulukutika, njala. Believer, anthu amafika polimbana kwa ADMARC mpaka nakuphana kuti agule chimanga, njala. Inu amvula zakale inu, ndikukamba ndi makolo, mundivomereza, njala imampangisa munthu kudya zimene sadazidye kale, njala. Mchilemo muli dzilombo dzina, dzilombo dzina zoti sizidadyidwe mkale. Ehe. Koma chifukwa cha njala anthu amadzipanga test, kodi bwanji zimenezi tizidye mimba mumukhure? Mwana Mulungu, Baibulo, njala mu nthawi ya Ahabu, nthawi ya Eliya, anthu adafika pa level yodya dzitotsi za nkhunda, bibi ya nkhunda, ndikumaola imene believer, ndikumaphika, nkurenga madzi, nkurenga mchere, nkudzitenthesa, anthu nkumadya zitosi za nkhunda. Kumpeza bulu arafa, ndikukanganirana kugula mutu wa bulu. Ndimanena nthawi zonse pano kuti bulu, anthu akhoza kudya bulu zitavuta kwambiri, osati nyengo kumene kulibe njala. Believer, bulu samadyedwa. Anthu amangogula bulu kuti akoke ngolo kapena alimire kumunda. Ndipo anthu akadzafika podya bulu, ndiyakuti dzikolo muli njala yoopsa. Ndiyakuti dziko la Israeli anthu adafika mpakana kudya bulu kumaliza, chifukwa bulu nyama yake ikhoza khala yabwino, koma osati mutu. And ngati chili chinthu choyipa maonekedwe, chonyansa, choti sungalakalake kuchidya, ndi mutu wa bulu. Baibulo ikunena kuti njala imeneyoyo anthu adautafuna mutu wa bulu, anthu adadya bibi ya nkhunda, anthu adadya za mchire, anthu adadya zosenera kudya. Believer, njala si zinthu, njala si zinthu, njala. Ntchalichi kuti nyimbo ziyimbidwe, sizimayimbidwa. Ena adati chimene chimayimba chimakhala m'mimba. Wina akhoza kuyiyambisa kolasi, "Tiyeni tiyimbe kolasi, ife tikalowa." Believer, mayankhidwe ache amakhala osisirika. Akhoza bwera wina ndi moto, mwina nkutheka pawo adya, koma anzake ontsatira osapezeka. Ora atati, "Tiyeni tivine, tiyeni tilumphe," believer, anthu samalumpha, njala. Haleluya! Akhoza bwera mzimayi wina, "Ndili mkolasi, aine ndikalowa kumwamba, tikalowa, manja, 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 manja." Udzamva ena wasayankha, ali munsi mwamba, mwamba, njala. Kumwamba ulemerero. Ati takwezani mawu, ati sinadye. Njala si zinthu, njala si zinthu. Imazunza njala, imasaukitsa njala, imampangisa wina kusamuka njala, imakusintha malo njala. Njala, njala ndi ndani. Njala, njala kubweresa utsiru. Njala, njala umaoneka ngati ombwambwana. Njala, njala imakusaukitsa. Njala umagulisa zimene uli nazo kale. Message iyi, Malawi, ndimvetsa bwino kwambiri lero. Ikudusa Malawi mu nyengo zimenezi. Kodi mukudziwa dziko langa chimanga imene chafikira? Kuli njalatu kuno. Ndimati ndinene kwa inu anzathu amene muli mu UK, inu amene muli ku overseas, America, Australia, nene ndinu amene muli m'South Africa, tudusa mu nyengo za njala. Malawi yafika pa njala. Chimanga mtengo wake tilibenso mtengo. Believer, kuno kulibenso mtengo wa chimanga, chifukwa lero ukaupeza mtengo pena, mmawa ukaupezanso pena. Believer, kamundimvesaka, mtengo wafika pa worst, and zonsezi zikuchitika chifukwa cha njala. Chimanga chabwera ngati golide, chikapezeka anthu nkumachita limbirana mitengo mitengo. Munthu akungotchaja amene afunira, according ndi kumene iye aoda. Nkuteka kumene aodako, aoda masate chakuti akhoza iye kuonjezerapo ndalama amene angafunire. Malawi yafika pa worst. Njala, njala mdziko, zinthu sizikuyenda, njala mdziko. Olima mbatata nawonso atha kukweza, ophika bisiketi nawonso atha kukweza. Palibe chimene chikuchipa, mwana Mulungu. Ngakhale Fanta neni ni believer akwera. Palibe chimene chikuchipa mdziko langa, chakudya chonse chili pa high. Idzi zachitika chifukwa cha njala imene ikudusa mu Afirika. Believer, kuli njala yowonjezeka, njala imene ikupangitsa anthu kugulisa katundu. And nthawi imeneyi amene ali mtimakobiri tawo mpamene amalemera kwambiri, nthawi ya njala. Ena kuberedwa, mangodabwa kuti, ah, chimanga mwina wagula kale iwe, mwina wagula chama 40, udzamva chabwera china agwisa 37. Ah, ziwo ndagula 40, lero chili pa 37. Kenazo, ah, inetu ndagula. Magula banja? Ndagula 43. Winati, ah, ine ndagula 35. Njala, njala imazunza, njala. Mwana Mulungu, ndimafuna ndikulimbikitse. Sizidayambe lero, Baibulo zilimo. Aizeki adachita kupita kwa Afilisiti mGerari kuithawa. Zidafika pa worst. Mkazi wake ndi iye, tiyeni ana, tiyeni, zinthu zavuta, njala. Nakakhala kwa Afilisiti, njala. Ndikunena ndi angati amene sali mdziko lawo? Njala. Ena anu mwangopitirira ntchito, Ambuye alemekezeke. Ndikukamba zoti anthu kusamuka, kuthawa chifukwa cha njala. Israeli idachita kusamuka ku Israeli, ulendo ukakhala ku Egypt, njala. Believer, njala, njala imasaukitsa. Umakhoza kuigulisa suti nkukupatsa chimanga cha 5 kg, iwe nkupereka suti, bola ndipezeko kakudya ka ana. Believer, njala. Umadzakhoza kuigulisa mbuzi, mbuzi imeneyi thumba usakwana, kupereka mbuzi kukupasa timabeseni 4 taufa, bola ndidye masiku 3, koma mbuzi ipite. Njala. Believer, mundimvesaka? Wina ndivomereza, abusa, njala si dzinthu. Achichepere wasandimvesa, makolo akalekale mundimvesa. Njala imambwambwanisa, njala. Njala imampangisa munthu kusowa pokhala. Njala imampangisa munthu kudya zosanena kudya. Njala imampangisa munthu kusauka. Njala imampangisa wina kujomba kutchalichi. Njala imampangisa wina kujomba kwera phiri. Njala imapangisa cha uzimu kutsika. Njala imapangisa anthu kusonkhana mochepa ku intercession, anthu osapezeka. Njala. Njala imapangisa ku church ya anthu 200 kumasonkhana anthu 72. Njala. Njala imapangisa zina zake kutsika. Njala imatsitsa chitukuko cha dziko. Njala imapangisa kuti dziko ikhalebe osauka. Njala imapangisa kuti chitukuko chisakwere. Njala si zinthu. Njala. Ndikunena ndi angati andivomereza, abusa, zoti lero tidya, kumangoyendera chisomo kuti tadya. Tikamati dziko mulibe njala, ndikuti aliyense mnyumba mwake ali mchimanga, ali ndi ufa. Ndikulankhula pano, m'manyumbamo mulibe, mulibe. Kumangogula beseni ya lero, ikatha mawa tikagulanso. Zija zogula 10 bucks nkumadziyang'ana nyumba ni masiku akale, mbiri zakale. Lero sidzikutheka. Sungagule 10 bucks nyumba, ndikuti ukhale ndi half million. Zokhudza kwambiri, koma Mulungu ndi Mulungu wabwino. Ndimafuna ndikulimbikitse believer, olo tikudusa mu nyengo ya njalayi, usachoke pamaso pa Mulungu chifukwa cha njala. Usachite kuvula chifukwa cha njala. Usagonedwe chifukwa cha ufa. Ndikunena ndi ambiri, nyengo za njalazi amangobwera ngati dzibandubandu, mangogonedwa ndidya chani, njala. Matupi anu asakhale bizinesi yobweresera ufa. Njala isakupangiseni mpaka na thupi lanu mangogonedwa, bola ufa ndipase. Ayi, sungabe chiyero ngakhale dziko linjanjala. Sungabe chiyero ngakhale ufa usowa. Sungabe chiyero ngakhale dzulo sunadye. Nenabe, Ambuye ngabwino ngakhale chakudyacho chavuta. Ndalirebe Jehova madyesa anjalawo. Khulupirira mwana, Mulungu ndi Mulungu amene amadyesa mbalame. Mbalame ngati zimakhura, iwenso dzakura. Ndalire Jehova amene i believer ndi amene ali ndi tsogolo ya chakudya chako cha lero ndi mmawa. Paja malemba amati, "Mutipase ife lero chakudya cha lero." Zammawa zidziwa yawo, dzapemphaso mmawa chakudya cha lero. Ikafika unkucho, onenanso, "Ambuye, paseni chakudya cha lero." Tiupembedza Mulungu amene amapereka chakudya. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Nthawi tikudusa, mwana Mulungu, ndi nthawi yowawa, nthawi ya njala. Nthawi ya njala imazunza. Njala, njala imazunza kwambiri. Modziwa ukapanda kudya atu sumagona, sumagona. Kozakhala bedi yabwino kwambiri, sugona, mangodzitembenusa, mangodzitembenusa. Believer akamati agona, munthu aveka mkonono, akhuta. Ukadzamva wina rrrr, rrrr, ndekuti mkulu ameneyi adya. Mundimva ka, azimayi amene amuna anu amachitako mkonono? Mulungu adadalisani mkonono chifukwa ndi dalitso, and zimachitika zimenezi akadya, chifukwa tulo timasowa ngati sunadye. Timasowa tulo izi, usapezeka tulo, uliza mkonono pogona. Ukamati ndalota usiku, mwana Mulungu, zimakhala kuti udadya, and maloto amachokera m'mimba. Anthu alephera kugona. Wina amene sadagonepo njala sakudzimvesesayi, sakudzimvesesa zimene ndikulankhulazi. Tikukamba za njala. Njala, anthu amakangana mnyumba ndikukhumudwisana, mayi ndi bambo. Njala, mulibe mufa muno. Ukati ndiwe mamuna, cha mamuna chako chili kuti? Ndikumamba nyozana, Ukhala rondoviro pamenepo, ana achite ufera. Sungaganize ngati mzibambo ya mzimayi. Atadzuka mzimayi, alalatamba unena 3 days sanadye chifukwa palibepo fasting. Ndiyamba unena so Anzanu akuthamangathamanga, anzanu akusakasaka, anzanu akupitapo ndi apo apeze chakudya. Mwangokhala panotondo viro, mwangokhala pamene pa mabondo chi. Kodi simungathamangethamange mupeze ufa? Njala imapangitsa anthu kukangana m'banja. Njala kusaukitsa, njala, njala imawawa, njala imazunza, njala siyabwino. Haleluya! Ndikunena ndi wina, ndivomereza abusa, ndidali nkanthu, koma njala yandikwangwanula. Sizitadzona dzulo Esau ukulu ukugulitsidwa chifukwa cha njala. Kupirira dakanika. Njala ikakupola ngati believer, pirira, usafike povula, usafike pogulisa cha Chikhristu chako, usafike podzimbwambwanisa, usafike pogonedwa ndi aliyense. Ayi, asamakugonegone, asamakuvulevule awa ma hardware awa, ogulisa maufawa, ogulisa mpungawa. Ayi, pirira, mdalire Mulungu, pirira, khalabe pamaso pa Yawe, pirira, mkondebe Yawe, pirira, khalabe ngati mayi wa chigwirizano, mayi wa Dorika, mayi wa mfano. Pirira, imabe ngati intercessor ngakhale njala yakuumbudza. Pirira, usachoke pamaso pa Mulungu, imabe nja pamaso pa Jehova. Njala ndi mdani, ndi mdani. Njala imasaukitsa, njala anthu amadya zosadya. Kwathu kuNsanje dzafika povuta. Ndaona ene ma social media ena amaganiza kuti anthu amangotumiza. Ine ndili dera la Nsanje limeneli, anthu akumalowa mushire, muli dzirombo dzina, dzomera dzina, dzimatchedwa kuti nyika. Anthu akudya zimenezo pabangula pano. Dzulo ndakumana azimayi akuchoka mnyanja, atadzitenga nyanja ali nadzo panthu, dzimaoneka dzabi, tutakangodya apeze moyo. Njala zokhudza kwambiri. Ambuye tithandize. Njala si zinthuyi. Believer, ngati uli ndi ufa pang'ono, agawireko anzako. Ngati uli nchakudya pang'ono, usamalize wekha, apaseko anzako. Zafika pawesi pa dziko langa, tentigawane tufa tochepati. Njala, tentigawane, tentipasane, tisachite kuwumirana mtima, tentigawane. Njala yafika pawesi kwambiri, imampangisa wina kumbwambwana, kusamuka, kuononga katundu, kugulisa poloti. Ndimati nene si zinthu, njala si zinthu, njala. Mundilondole mmawa, believer, ende ndidzatumikira ndili mtawuni ya Mzuzu. Atate, tikudusa mu nyengo za njala. Mudalonjeza inu mumaveka udzu komanso kudyesa mbalame. Dyesani ana anu. Mwana wanu uyu alibe pogwira uyu. Mulungu, mdyeseni, mkhutiseni mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.